Pluto packt aus! I was, i hob kan Beidl und aa kan Eiersakl. Was soll's? Ohne Beidl und ohne Eiersakl lebt es sich aa ganz leiwand. I hob nie das Bedürfnis, brunzen oder pudern zu wollen. Ah ja, das hob i ganz vergessen zu sagen. I hob aa kan Arschloch. Wozu aa? Hundescheißen san total unbeliebt. Is net so? I bin froh und dankbar, dass der Pluto Hunderfinder, sprich mei Papa, mir kan Kotringl verpasst hat und i ohne Beidl und Eiersakl der berühmteste Rüde auf der Welt bin. Natürlich muss i zugeben, liebe Hundefreunde, hier und da tät i schon gern brunzen, wetzen oder Gacki machen wie ein stinknormaler Köter. Aber leider muss man auf das verzichten, wenn man der totale Wauwau-Superstar is. Milliarden Pluto-Fans waren voll enttäuscht von mir, täten bitterlich weinen, wenn i von heut auf morgen ein Spazi hätt, lang und dick wie ein steifes Zuchthengstnudel, und einen Hodensack hätt, groß wie eine Wassermelone, und zig Kuhfladen scheißen tät. Na, na, das darf net sei. Da gangert mei Super-Pluto-Beliebtheit in Bach obi. Und i war ewig en Arsch daheim, oder net? Trotzdem, i tät wahnsinnig gern meim Pluto-Papa die Geschlechtsorgane abbeißen und eam ins Arschloch stopfen. Dann war i total glücklich. Aber leider is der Sauhund schon lang hie. Hoffentlich wetzt eam in der Höll der Höllenhund Cerberus fest in den Arsch, dass er die Engel singen hört. Der gschissene Pluto-Wichser. I sag nur: Wuff, wuff, wuff. Ohne Beidl gangert i ins Puff.